Seekord me räägime siis kehakreemidest, kehapiimadest ja miks need olulised on. No siin mina avastasin kohe väga erilised Vaborilt sellised kehatooted. Üks on siis õli ja piimabaasil ja siin on ka lavendlit, mis on hästi rahustav ja teine on selline, kutsutakse kehasorbeeks ja seal on ka siis taimsed tüvirakud on nendes mõlemas sees ja tead miks? Need on just nimelt eriliselt, tavaliselt sellist kallist materjali kasutatakse ainult näokreemides ja nüüd voilà, palun väga, see on pandud ka kehasse. Ma olen alati nagu mõelnud, ära loksuta, ma loksutasin just. Siis ühesõnaga, et ma olen alati mõelnud, et kui me näole paneme selliseid hästi peeneid ja mõnusaid asju, aga kehale natukene mitte nii väga, et miks, et kas meie keha nagu ei vääri siis seda sama hõrku hoolitsust nagu nägu, aga vastus on lihtne, kui me paneksime ka neid kehakreemidesse, siis need oleks kohutavalt kallid lihtsalt. Aga mis sina arvad, kuidas ja mis ja milliseid kreeme on millal kasutada? Osad on sellised õlibaasil, mida ma peale duši all käimist kasutan. No väga hea, talvel eriti, kui meil köetakse kortereid, väljas on külm, tuleb tuppa, on ülikuum, eks ole, suvel võib-olla mitte nii palju, ma ei tahaks seda õlist, et võib-olla siis sellist nagu kergemat kasutada. Aga miks see on ikkagi oluline, et me ei tohiks unustada peale duši all käimist kasutada kehakreemi? Sellepärast, et me veega peseme selle kaitsva kihi maha ju. Lipiidkihi, mis nahal on ja eriti meie kliimas, kui on ka palju pükste kandmist ja sukapükste kandmist, see veel hõõrgub on veel selline hõõrde moment ja kesküte kuivatab nahka ka, eks ole, talvel eriti ja siis ongi hea nende niisutavate kreemidega. Aga ma arvan, igaüks leiab endale oma tekstuuri, et vaata, kes armastab, et hästi kiirelt imenduks, siis pigem need sellised vedelamad body lotionid on ju ja kes tahab sellist mõnusamat, hästi nagu sellist niisutut toitvat kreemi, siis sobivad sellised paksemad. Et siin on näiteks siis Body Shopil on Hawaii sellise kukui õliga kreem, et ta on kohe selline nagu võitaoline ja noh, aga sulandub nahka ka, et ta ei jää nagu peale, aga ta on kindlasti natuke teine tunne, kui on selline õhem piim, eks ole, ja näiteks see basic Vabori oma, et see läheb kohe nagu vrups, nagu nahk sööb selle ära. Ja töö differents on siis Domin Elegantsil on selline kehakreem ka, mis on ka kergema koostisega, et teda on nagu lihtsam ajutada nahka. Kas kehal on ka sellised eraldi võetavad piirkonnad, et võib-olla ma peaks sellistele küünarnukkidele ja põlveotstele ja kasutama siis pisut sellist rasvasemat ja tugevamat kreemi ja võib-olla ülejäänud kehale siis seda piimiamat? Jah, näiteks öeldakse, et enne isepäevituva kasutamist ka just küünarnukid ja sellised kohad panna siis kehakreemiga veidi väärida sisse, et see ühtlasem päevitus jääks. Ja vaadatagi, kust nahk on veidi rabedam ja karedam, sinna paksemalt siis kreemi ja ülejäänud siis natukene vähem panna, et mitte siis kõike nii paksult sisse määrida. Õhtul või hommikul? Kindlasti imendub paremini peale duši kohe, kui nahk on veel niiske ja need nahapoorid on avanenud ja ta imeb nagu paremini see kreemi enda sisse. No ma ei saa mööda ka ümber ühest Body Blurri tootest ka ikkagi. See on sellise jumetandva koostisosaga. Ehk siis mina olen enne fotoshoote tähtsaid pildistamisi, moeüritusi või miks mitte mõnda väga olulist pidu, nagu presidendi vastuvõtt näiteks. Ja kus sul on hästi paljastatud õlad, dekoltee, võib-olla siis selg, siis Body Blur, fantastiline, kaotab igasugused peenikesed ja isegi suuremad pead. Ta on täiesti nagu Photoshop, see toimib niiviisi, kõik võtab ära ja teeb ilusa jumega.